Видюки Хенен, Эфирга Республика, Сонунарин Карьовец, студия Татьяна Филиппова Левин. Айсен Николаев, онна Ростелеком компания, Ухукелинге Салатын директора, вице-президент Андрей Карташов, рабочий көрсүгілергер инники үлені тұрымнатылар. Чолан артикл устырыгар волоконной оптической сетимнері туту, онна негеленелек бұннарға цифровизация керейтін тула көпсеттілер. Белетир боллаққа ахан рарсылғы регионға 3000 километрдәк автоволоконону тарды бұттыра. Хетті он негеленелек бұнға түрген интернет холба бұттыра. Бұ историяға қалар рекордный көрдірі болар. Айсен Николаев ихтиндер битнен себе сетиме сотору тағыта өлен ұлуғын жілігіне сәлейнетігер кирен турар салғы магистралы Анабыр ұрыйонын сасқылағы онына үрін қайын электрігер тардықтыра. Ол кәнне сетеме құтығы мора тұхайытынан барар магистралғы құлбықтыра. Қалама федеральный солугары алдан өрескі хыңы солуынан 30 тоннаға дере ұйықтақ темір көлелерге сырғы көңілленне. Білі аян солын салалтата, мұз солынан аянға құттал өескі әбәтін тұхығар, соппардар ердебілі тұтуғаларға ғырыңырар. Жукускай корот бахалга Евгений Григорьев сурналистыры кытта көрсүйгө аханер сыл түмүктерин кепсиэте келер сылга бланнары билгиндерде. Ол курдук үйнер сылга корот коммунальный хайстыбата сүйүстөн такса саңа техниканы тутууга. Үбүлүйдөк тарахиндерге билемненен культура онна сыйналан паркатын тупсарыктыра. Көрсүйгө маны серге бейде сылжар ыттар кыхалгалар эмне тарыйдылар. Корот бахалга туста вопрос муниципальный, региональный, федеральный тахымга баарлык тахден этте. Итенне салаячы бу жылга түрдүн километр усталах солу орбуттары нехтендерді. Маныға Ленин проспегар үрмөнден митсол кәрчіге келер сыл сайынығар арылыға ден білдерді. Екі түнші сүрбе екі сылға сәтті 15 корат джейтін тергенін жүргер түрехтірі. Екі түнші сүрбе бір ғылла абыланыр бұд барыта тұлан тұралар. Ол күрдік Хақайырын Илдар Хана Айсен Сергеевич өйбілінен бар болан тоқ бар. Оңғылықта бұламын барды оңғылына, ол күндік 10 километр қол тұтылына, 15 ол бұрға, әлбәғді әстәғы жыл бұр әремонына, төтіне күндік тоқ бар бұланы барды тұлығын елдер барды тәңе. Бүгін үшірапшыл ұғығыр Степан Сыргыдаев ұлыс аға бағалығын салатуғар керер сиері тома ғытылынна. Манна республика салалтатыттан, министерстваларттан, үл түмен комитететтен ғылды сатар ұлыстар аға бағалықтара апшестивеннас күттіңі ғылла. Санатар боллаққа ақсыны 12 күнігер ұтылды бұд бұйбар түмігер 5 қанжыда тұрбұтыттан Степан Сыргыдаев 6-12 сылай 7-14 бірген суатай қолағы ұлан әрелләқтік қайынысы тіспеді. Жанымы тағалын әрелінің ұлбыппын барытын өйден тұраммын. Осы ұлығым социалына кенемеске сайдықтығар, жаным әргем олуға жағаға тұпсығытығар. Бұл Сақыр Республикатын правительствуатын, Сақыр Республикатын елдер қанын күтті толыру әпетінеске ұлан тұраммын. Осы төл білебет, нәхелектербет, ұлыс бұд, республика бұдын дойды бұл сайдықтығар үлілігі білемен дене текпін мағарамын. Әлбі қоңынен орар кейін пенсионнай онна социалның қаралты управленияларын үләхеттері нотариус, ұс алдан түйләк нәхелегін жонын мұнарар ұйытыдығыр құрыдады. Бұқұрдық нәхелег жағалтата бәйеті әті көтіған ұлыс кеніттен үләхеттері тағаран аға саң күніндерейді. Ұс алдан бір күрі түйәлбетін туғы долғытарай Екатерина Мосова салғыр. Ким сатый сорох темир көліні ұруылан, оннағыр бұраанан өрес үлден. Түйләқ нейлеген жаны культура, спорт кейінігер ұқсылар. Улыс кейініттен иделяқ жаны олықтағы жағалта бәйті ұңыран, нейленені күтті көрсігіні тәрейді. Оннық тоғыстағы кеме нейлег олықтағы тұра қалдайға ұйппат болықтырам. Орты онна ағыс астақтар әлбәғі ұйыттылар, туғыластылар. Кыржағастар, оны күлліба тәттілері көйін бұрғанғы баралары сүрде құстық. Оның сылғы бейді маңық кәден бұл надалақ специалистер ұслуғы берілері бейқа сүрде үшіге. Оны бұл келіге ұлыстан масыны бербіттерігер мақталбыдын терді біт. Оны бұл келбіт специалистерге ме келбіттерігер ұлықандық мақтаны біт. Түйләқ нәйлегер бұйылғы берепіз көрдер бүтінен 200 тон кейі түйелбелер. Нәйлег ұлыс кеніттен сүйістігі берісті тейтші бар. Ол да болыр жон жиені ғырағы тұттыр. Жол қамсабад бай дол документын сетері қотыру, коммунальный өңеға субсидияны туғаны. Итінлік ұйытығынан
кэлэн элбэх өңөнү оңорор кийин лөхетин көмөн кибистидер. Нотариустан кебиэс суругу баай дуолу белахтээн туһунан хото сурастылар. Ону теңэ тейчиттен үлэга сөбүлэңи түэрси пенсияга муньюнар чаас онтон да атынга сүбелеттердилер. Нэхэлекке быйыл бэхэге бааттан улаханды кэмсэгалэн ол робот. Ол бапуроска бу пенсионалитеттан. Эң бапуроса идэхэ жэбэн. Онна тесвептага петилан турабын нотариуска хырыттым. Нотариуска мекэ халкавы туак итэгэхэн эмми хэбэлэттэ дэбэт. Онна бу документтүгэр эмми жоннар. Ол бу паспор эңин ол бу туак документтарын эмми сетихэти кэлэннэр эмми бэйлэрэ сүбэ амалан астыннылар. Атак тепсен олорон кепсети тухалах бир күннэх көрсүхү көжүстэх болла. Түлэх жана истибиттерин иңерен мунара бутулла сылжыбыттара жэнкерде. Иделэ олухеттер үйнер сылга манны күргүүмнен келехтередиен бүк эренен кебистилер. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Саңа жылы көрсе бүлі ұлуғын сәттен әлеге, иғер ұны тағар саңа техниканан қатшылына. Улу салалтата сүрбе әтті мүліонтен тақсат олқубайдағы үбіләйіне күхалғалақ нәлектерге тұйран, бүгін саңа техникалар дойдуларғар айынна атылар. Білетер боллаққа 2019 сылла қаманнық темір көлелері улус 10 нәлеге ұлан тұрар. Онын күн бүгін нәлегені иғер ұнан қатшы бапыруға, районға толыру бағарлынна. Окудук улуспут халактата нелектерге хетте бодуу түңөттө. Тагы бия жакын үрөн турабыт. Тагы тыгрын элеге ден бүлүү улун хамы кырай хатан нелеге. Онно отучо болла. Тыгрын элеге бодубас калбатага. Оно тому Евгений Николаевич бие балыкпыт. Поликыгытан үшө баты баатты бие жомадыгы бары үрөн турабыт. Амма луғын Сергей Безбехөлігер фермер Александр Фамин ұғыру отағын олардуынан жарықтамыта 12 сылығыр барды. Қағайыстыба бұйыл Розара онна ғалы қортопысы ортарын олардон 500 тонна үйін-үйін ұлбыт. Лия Яковлева салғыр. Фермер Александр Фамин ағатын үтек ұлыбырынан қағайыстыба тәрінен үлілебіте 12 сылығыр барды. Бастан ұта фермер сақыбыт сирін боруғар ағыз қалланынныгар арбуғылардың жан сәрге сөғытін ұлбыта. Кәлен Александр Хортопы олардуытынан жарықтанан білеген бұқайысқаға үгісет елірдәк. Оғыру тағынан қырылан жарықтына бұд, антықы бұтын әлбәтіндер әқпе білен. Анаттан бұ қаранегінар әнді болам бұнаттан хортоскоптын доладынара бағалақ бұд, сорттарын әбәт әқпет, хана семен хортосканы тәнетеге үлілі әқпет. Бұйыл Александр Фамин салаячылағы бағынай фермерске қағайыстыба Сақа Республикатын тұғы қағайыстыбатын министерствадын өйбілінен саңа ауырот ағын қарайар сортировкалыр жетін үліға келдерді. Бұл Александр көстігіне өспарайығы өттің бәді тұс бәді үйрен көтін тұқ бар параметрін бардың мәрейін берен климат контролі тұрыптыран анығы үлдәуілге Петер Ханиша болан бүгін үліға келбетін әттімен Ағыру тағын қарайырджи 500 тонна ағыру тағын батарар күйіқтақ ұлахан кен көң тұту. Итеніне манына біліңе кәмінгі толыру петтер анығылы абарудыванилар кәлін тұрдылар. Температураны автоматический режимге құртуысқа бетін температуратын көрін, влажынан бұратын көрін, сұртығы тұқтақ сұватын дейін біліңе кәмінгі тұрығы олық жүрдік тұрар дейін. Бұл полностью қай Кәлін бұл құртопия қанда хранигіна тұрғаларын күтті көрімден үйірдім. Оказывается, маңдық анығылы хранилищаға құртосқа пайтереті олық соға біттен. Еннекетен қағайыстыба ұлысқа республикаға семі құртопияның жарықтанар, бір ұлахан қағайыстыба боларығар әрел ұлахан. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне айта амма. Спортивный резервный белемнер Республика тәғы кен қазда саңа обрудованияны тұтта. Ол күрдік бұлжанан ұтыға электронной сыллақ компьютер, добаққа, сақымаққа, саңа досқа, чағы арағы кәлі. Маны сәрге дзюдоға анаммыт татамы ден анал көбері ұлылар. Бұ барыта өрек национальный бірекегінен үлелер. Қаз берді оғы сетихеті ден программаныңы үбіленне. Кәлбіт обрудованья оғылар үрдік сетихені көрдірілерігер, чолан олимпийскай көріңлерге бастың боларға төхі болуға. Бұл ненек түнін оттан ұлғандық
ханна нарелизирете, блин уже манна имитация на бартнан лилеба манна. Уже утерку дготалаба. Бо олимпийский вид, именно олимпиада влемнеллер. Он олен, блин, он бир, он бир хастахтатнан уже яртав намаравот. Уже ха, кай баттер, он кай ргейн уренеллер буман, который. Уже экретерге, уже экретен тарга. Кемейл Лугар и Китахинча Сюрбе Бирсил физическая культура уонна ГТО сылынан биллерелі биде. Олтыми гюнен мүгучуны хелегер бастын спортсменнеры честер чемпионнар баллары болла. Жару кейхе республика спордун туйгуна атын бокса тренергар Владимир Татариновка, уонна чепчик атлетика тренергар Олег Александровка. Республика спордун сайыннарыга калаты нехин, уонна кебейи улухун сайдарыгар үдөйті нехин. Түйеске кетеллер медиалі сақалы атахуаниутын қазды түгілләк рекордсменнегар республика спордун мастергар Сергей Кривошапкинга туттардылар. Итенне аханрар сылга кебей улуғын бастың спортсменнерін нағарадыладылар. Бүгін Жакускайга кейнай гетігер ухулучу сетихилеммит жонғы анан, иккіс төгілін улахан суылталақ, чыпчал біремейні туттарықтыра. Білген үйрюлектір әхінден бұға себәске бір делағым Иван Яковлев тақсыр. Иван Дорабы, бұйылғы тәрәхін тоқұратылақ болуғай тылы еқі беребін. Татьяна Утюкиха, Блигин Агаях, Минутенен Чипчал, Динолохто, Кине, Бриметин, Туттарита, Верюлях, Чахасагаланы, Манеха, Буилг, Терехен, Казда, Уратылах, Болла, Олкурдук, Бастака, Уратыты, Гартох, Туребит, Болла, Кахолобра, и Китенча, Уонтоус, Лака, Кине, Бримете, Агас, Номинация, Нан Туттар, Лубтевит, Болла, Кана, Буил, Сылай, Уоники, Гедири, Эльбетен, Бирдлер. Олтоундук, Болбутун, Бхардака, Манны, Холобра, и китайцы сюрбесы лака тустах терехин пандемиянын себестен ытылы батага, онон бу буйылгы бремя икки сылы кабан ытылы. Оны серге буйыл джүлюр сүбеға мекекке уратылағы болу, ол курдук сахасырын кинематографистарары бол бакка бу джүлюр сүбе үлетігер Казахстан, Узбекистан, итенне Москва, Чукотка курдук ырақ сырдерден әме кыттыстылар. Онын фестивал, кине бремиетін ыра кенген ихерден джүлюр сүбе бірседетілі Алексей Романов кепсететтон. Бремияға кирді рәбіп олаққына бастың кейіне дейін номинацияға опсая ағыз кейіне кирді, оны әтін хара рәбіп олаққа қара қар кирді, қалодная золота, пугала, итені тетей бит, оны да атын кейінелер кирділер. Оттын бұтығынан сегілі кейі ағыз аңардағы тахарғы істерін. Татьяна. Иван Ихтинеринихин мақтанабын, санатабын, чыпчал бремені туттарар тірәхінтен бігі корреспондент Иван Яковлев қолбын ғырытта. Манан сонуны түміктейбін, келер эфирге күрсеуқа дере.